обязательно абна 11-15-ҩык рҟынӡа иҟарҵоит, 20 еиҵаны абра зарплата зиуеит ҳәа исмаҳаӡац. Слеицәа цәгьамызгьы ахәыҷқәа. Аус шәыруоума ахәыҷқәа? Ахәыҷқәа бжьысны иббарын. Ҳара ҳрыхәар ҳрыхәоит, ҳармыхәар дара рхала зхы иахәо ауп. Ақыҭа иахьатәи аԥсҭазаара, уаҵәтәи аԥеиԥш ирыдҳәалоу азҵаарақәа жәпакы иахьа ҳрылацәажәар ҳҭахуп. Вадик Рушьа-иԥа, ишәгәалашәозар акәхап, хәышықәса раԥхьа араҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон. Акапуста ҟарҵоит, ара пырпыл аадрыхуеит, 600 уаа инарзырԥшуа, шьарҭа ҭыԥ аартны иҟалароуп. Ауааԥсыра проблемас ирымеи? Ргәы иҵхои еиҳараӡак? Хәышықәса иҭагӡаны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацло, иақәхо шәара ишԥажәбо? Сганахьала сахьахәаԥшуа, ақыҭа иацлеит, ацларагьы иаҿуп. Абри авиллаџь ааӡеижьҭеи 10-ҩык, 15-ҩык раҟара ҭаацәара гьежьхьеит. Арат зегьы-зегьы Аҟәа иқәҭәақәаз роуп, зегьы-зегьы ахацәеи аҷкәын иԥҳәыс, иара рыцҳа абжьааигәа дыԥсит акәымзар, ара кафе аартны ирымоуп, ара кафе аартны ирымоуп, ана кафе аартны ирымоуп, Занҭариа ана кафе аартны, Ҷалариа ахьынхо акафе дуӡӡа аартны ирымоуп. Ара ибзианы иацымлазар иагымхаӡеит. Ахәыҷыра сызмоу ара хәҩык-фҩык роуп, ара Хаџьынба ҳәа доуп, ара саб инхарҭа иҩнаҿы дыҩноуп. Нас Буашвили ҳәа доуп, уи хҩык имоуп, нас Хаџьараҭ Кадлиа ҳәа доуп, уи хыхь дынхоит, уи хәҩык ахәыҷқәа имоуп. Убыс ирацәаӡам, бжьык роума, ааҩык роума. Урҭ ацхыраара ҳәа акрыроума? Ишԥарымоу, ироуеит. Пособиегьы роуеит, ацхыраарагьы рырҭоит. Ахәыҷы ахԥатәи даниз 300 нызқь мааҭ ҳәа ирҳәоз урҭ рырҭоит, 200 нызқь мааҭ, есымша ироуан 100 нызқь мааҭ аԥхьатәи. Ну, аставкақәа иааз зегьы-зегьы роуеит, ԥсуаауп. Зылшара маҷу аҭаацәарақәа. Иоуп. Льгот рырҭоит абри асвет аҿы, нас араион аҟынтәи абиуџьет араион атәы, иара абажәы Лиалиа Чачхалиа ҳәа доуп, араион абиуџьет аҟынтәи 21 нызқь мааҭ роума рлырҭеит. Ус Света Бредихина ҳәа доуп, уи доурысу рыца лан дышьҭоуп. Уигьы абжьааигәа 30 нызқь мааҭ рырҭеит. Абас ацхыраара рырҭоит, 30, 40, заҟа рылшо. Уажәы 22 шықәса ҵуеит, қыҭа хадас аус зуеижьҭеи, ҩыџьа ахәыҷқәа срабуп, моҭа дсымоуп аӡәы. Сызгәырӷьо зегь реиҳа смоҭа иоуп. Лаб иаҳасаб шәлеицәа цәгьоума, ма шәышԥаҟоу? Слеицәа цәгьамызгьы ахәыҷқәа. Аус шәыруоума ахәыҷқәа? Ахәыҷқәа бжьысны иббарын. Аџьбара аганахьала ибҳәозар, хәыҷык исыцәшәоит ҳәа соуп, ма пату сықәырҵоит, ма исыцәшәоит, егьи сыздырам ишоу. Абри ақыҭа аусқәа рахь агәыбылра адыркра аганахьала, убри Уи шасҳәап, аибашьра анеилга, абра Меркулаа ҳареи ҳаилаланы ҳабырзақь аҵара ҳалагеит. 17 шықәса ҳабырзақь ҳҵон. 17. 6 гектар, 7 гектарк ҳаиӡан. Ус арахә сымоуп, 15 рҟынӡа, 1000 кьыла, ну, аԥҳә сынтәа иаасымрыхар, сырахәқәа аҭира сықәшәоит. 65 шықәса схыҵит, жәацы. Так что шьҭа сбыргуп, шьҭа саԥырҵыргьы сагьы сымбо соуп, аха макьана иҟало ҳбалап. Ара ианакәызаалакгьы ашкол ӷәӷәан, арҵаҩцәа бзиақәа есымша аус руан, иахьагьы аус руеит. 21-ҩык арҵаҩцәа ыҟоуп, 68-ҩык ахәыҷқәоуп. Иахьа, уҳәозар, Очамчыра соревнованиатә мини-футбол ҳәа соревнование ыҟоуп, ҳавтобус азна ауаа ҭатәаны уахь асоревнованиахь ицеит. Полуфинал ахь ҳкылсит, иахьагьы уаҳа саҟазар акәын, аха ари ӡалус дааннархеит. Аиааира ргап ҳәа сгәы иаанагоит, Тамшьа, первое местогьы. Иаала ҳбап. Реза Зынҭариа ҳәа доуп, депутат, аҩбатәи аетаж ахы-ҩнык аҵыхәанӡа ремонт ҟаиҵеит, аклассқәа зегьы ҟаиҵеит. Абыржәы первый этаж, актовый зал, РОНО, Очамчыра араионгьы еицхырааны иаҿуп, аатра иаҿуп. Абыржәы ашьыхра иалгеит, иахьа електрооборудование ҟарҵоит, хымш-ҩымш рыла актовый залгьы нагӡаны иаауеит. Уажәы иаҳбо аспорт дәы уи еиҿкаауижьҭеи шаҟа ҵуеи, акыр ҵуама, мамзаргьы ҿыц ишьақәшәыргылаз акәу? Ари ҿыц ишьақәыргылоуп, ари Реза депутатс дҟалаанӡагьы ҟаиҵахьан, аригьы, ани, футбольный, волейбольный, зегьы-зегьы. Иара ани астадион дугьы, иара анышә ықәыԥсан, егьин ишахәҭаз зегьы ҟаиҵахьан, аан дакәыршан полностью ижәбоит. Ихала иҟаҵаны иоуп, зегьы-зегьы ҟаиҵеит. Аспорт анаҩсуа ҳаҿарацәа ақыҭараҿы рнапы злакеи? Ара рҵаҩы дҳамоуп, ану Архәынтәи. Чамгәыр лырҳәоит, амузыка лырҳәо, дазааигәоуп, Каамеҭ ахәыҷқәа залҵуеит, ашәагьы, хәыҷ-мыҷқәак ҳамоуп, хәыҷ-мыҷқәак. Уи аара ҳазлаҽхәаша ҳамам, аха хәыҷ-мыҷқәак ҳамоуп. Ақыҭақәак рҟны иҟоуп акомандақәа, аҽырҩрақәа зхала зырхәо. Шәқыҭаҿы ишԥаҟоу? Уи азын ҽазыҟаҵара ҳаҿуми, маи зынгьы ара Кәтол ақәгылароуп, 1 маиа иаан. Уахь ицеит, уи аниасугьы соревнование сентиабр азын иаало. Уагьы иҳамоуп. Ас аҽырҩра аиҳабы Денис ҳәа Стерников доуп. Аҷкәынцәа рҽазаарҵоит, уажәыгьы ҳамоуп ҳара аҽык. Барома, ижәбарома, аҽы бзиақәа, чистокровкақәа, полукровкақәагьы ҳамоуп. Фышәуаа инарзырԥшуа, ԥсшьарҭа ҭыԥ аартны иҟалароуп, ус ауп еицәажәара шыҟоу, договор шыҟоу. 250 инхарҭа ҭыԥқәа ҟалоит. Уажәы аргыларақәа зегьы иалгахьеит. Абри аргыларақәа иалганы, хәышықәса роуп иҵуа, аха зегь дыруп, аԥхасҭа акаамеҭ ирымазт, амшын ааигәара иҟоуп азыҳәан, ахыбрақәа бжьысит, аполқәа бжьысит, адәны зегьы-зегьы ԥсахны ҿыцны аҟаҵара иаҿуп. Аиҳабы дыжәбон, ԥхьан ҳаиацәажәон. Абасеин ҿыцны иҟаиҵеит, уа апол ӷәыла иаан, ӷәыла иалымшаз шықәсык ада изымчҳаӡеит. Уажәы иҭырҭәаны, иԥшӡаны аҟаҵара иаҿуп, аберегқәа аҟаҵара иаҿуп, авилаҿ полностью аҟаҵара иаҿуп, ара 600 бжаки 700 рҟынӡа ауаа рыдыркылоит. Ара аусура 100-ҩык, 120 рҟынӡа ҭыԥуаа аус руеит. Азарплата бзиа роуеит. 30 еиҵаны абра азарплата бзиа иуеит ҳәа исмаҳаӡац. Абри аҭыԥ анаҩс иҵегьы ақыҭараҿы иҟоума аԥсшьарҭа ҭыԥқәа? Иоуп, ара Тимча Лагәлаа ҳәа доуп. Хәыҷык игәы бзиам, уажәы Москва дышьҭоуп, егьиуп, аха турбаза имоуп, 100-ҩык рҟынӡа. 100-ҩык, 120 рҟынӡа идикылоит. Уи аниас ара Колчуганова ҳәа Света доуп, уигьы лымоуп аҩны, аҩнқәа ҟаҵаны, ааба роума лымоуп, 30 рҟынӡа лыдылкылоит ауаа. Аҟәыдгьы ҟарҵоит, аџьықәреигьы ҟарҵоит, овесгьы ларҵоит, арахә ашәахә рымоуп ақыҭақәа, ақыҭанхацәа ишаауа, уажәнатә рҽақәкны ааҵра иавҵоу, рхы иахәоит. Ҳара ҳрыхәар ҳрыхәоит, ҳармыхәар дара рхала зхы иахәо уаауп. Ҷалари ҷкәыноуп. Шабантәиаау? Шабантәиаау? Узҿызи, ирзеиҭоуҳәар? Арахә шәымоума? Арахә умамкәа ақыҭа аанузланхои? Ашәахәа шәзаны имаӡамзар? Ара уи уҳәаргьы иумҳәаргьы сада. Ирымҳәаӡои? Уи иҟоу сада ԥыҭк. Аалыҵ џьаракыр ишәҭиуама, ишәыдҵаалома ауаа? Аалыҵ џьаргьы исҭиӡом. Иара ихатәы кафе имоуп. Абра исымоуп, абна ббома, ихымшәа иааҵашәа иҟоуп, макьана абыс ҳааиуеит. Ана аргыларақәак сырҿуп, ижәбазар шәа амни. Аԥсшьаҩцәа шәыдышәкылоит? Аԥсшьаҩцәа ҳәа нас амла сакуеит ҳәа данаалага акрыҿаҳҵоит абри. Егьыс уаҳа ақыҭараҿы шәнапы злакеи? Сара ушьҭа 70 шықәса иҭысхьоу аҩны утәар ҳәа сԥацәа. Аҩны стәаӡам, аха утәар ҳәа убриоуп иаанаго, иаасҵо абас иоуп. Аҳәақәа сымоуп, хәба ҳахьаны иҟоуп, ашьрақәа ыҟоуп, ажәқәа ыҟоуп, сеидра исԥа абас ҳәа икәты акәакәшь. Ашәишәи сеидра абас. Управление сельского хозяйства аганахьала заявлениеқәа рыҩит, абыржә ԥшьышықәса, хәышықәса ҵуеит. Вообще ҳқыҭа аҟынтәи ирацәаны иаларҵеит, амотоблокқәа рырҭеит, атракторқәа рырҭеит, асаженцақәа рырҭеит, ацхыраара акаамеҭ ҟарҵоит, и хәыҷык атолчок ауп ирҭаху, ирур, зегьы-зегьы иаашьо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, ақыҭаҿы анхара иаҿуп, анҵыра иаҿуп, ауҭраҭых иаҿуп, ҳабырзақь напны 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа иҟарҵоит, 3 гектарк, 2 гектарк, гектарк ҟазҵо ббап. Рхы иахәоит рацәа. аҵиаақәа рыхәышәтәра аганахьала. Анхацәа ирырҭома? Управление сельского хозяйства Тенго Кәыкәба ҳәа доуп, есымша иҳәоит, ижәга заҟа шәҭаху, ирышәҭ заҟа шәҭаху ҳәа, сара есымша смашьына ижәбало ҩба-хԥа рейс аазгоит, ирысҭоит, изҭаху, изҭахым нас иаауҵои. Иахьатәи аамҭазы Тамшь аус зуа наплакқәа ыҟоума? Насгьы русушьа шԥеиԥшу? Ишԥамам, магазинк ыҟоуп. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, столовиак ыҟоуп. Амагазин еиҭах баргьынџьа ртәоуп. Амедиа ааӡара иаҿуп, Вадим Кәтелиа ҳәа доуп. Уи акреветкақәагьы дрылагарц даҿуп, сынтәа далагеит, абыржәоуп ианаатыз. Хәыҷык арасхәыдқәа еиҳаны имоуп, априбыль иаҳа, аха игәы каижьӡом, аҟәақьҳәа даҿуп. Сгәы иаанагоит, ибзианы дкылсып ҳәа. Наҟ-наҟ, избанзар, запрос ӷәӷәахеит, отдыхающийцәа ирызхаӡом, даже ииааӡо. Убраантә аусуцәа хҩык охраноуп, ԥшьҩык аусуцәоуп, аԥхын еиҳаны ианыҟоугьы, 10 нызқь еиҵаны ирырҭаӡом зегьы. Охрана 25 нызқь мааҭ риҭоит. Мышкы аус руеит, ҩымш рхы иақәиҭуп. Уи ара иҟоуп адробилка Гыблиаа ртәы. Уа амашьынақәа быжьба-ааба рымоуп, шоферцәа быжьба-ааба шоферцәа шьҭа аус зуа. Уи аниас еиҭах адробилкаҵәҟьаҿы аус зуа хҩык ауп. Уи аниас охраноуп, уи аниас дара аиҳабацәоуп, центр 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа уаагьы аусурҭоуп. Магазин аҿы зхатәы магазинқәа змоу, дара рхатәы продавщицацәа рымоуп, егьиуп, аха зегь дроуп, уигьы усурҭоуми, уигьы иаҿуп. Еиқәышәыԥхьаӡаз анаплакқәа ақыҭа иацхраауама? Иацхраауазар ишԥа? Ақыҭа иацхраауа ҳәа, нас уажәы амагазинқәагьы акгьы раҳҳәаӡом, ишԥамыцхраауа, ираҳҳәар, ӡык, днык ааргап, аха уи акәым, ҳара еиҳарак адробилкаҿы аус зуа ацепқәа рымоуп, аԥсынӡ рымоуп, ара аргылара анцоз, убысҟан 10 машьынак аԥсынӡ мацара ааигеит, ахаҳә ааигеит, абыржәы ижәбогьы адробилка аҟынтә иоуп, рейск ааҳгеит, 10 кубка абра амҩа иқәҳаԥсеит. Ацхыраара вообще удырцәажәаӡом. Телефон уасит, даже Мирагьы иҭахӡам, дара рхала ирыманы иаауеит. Дара Тамшьаа роуп зегьы-зегьы, Тамшь бзиа ирбоит, иацхраауеит. Ас ауараан ауп хәыҷык апроблема анҳамоу, аха тракторқәа аус ахьыруа аиҳабы Шьоуа ҷкәын, ихаҵкы са, самом деле, иаҳа пату сықәиҵо или са сиҟаиҵо сыздырам, аха ацхыраара ҳаиҭоит, атрактор очередь иаҳзааиҭиуеит, ҳрыцхраауеит, ацуароума, алаҵароума, зегьы-зегьы иҳалшо хәыҷы, иаргьы саргьы ҳадгылоуп, аус ҳуеит, ирзаҟаҳҵоит, ҳрыцхраауеит, есымша иаҳҭауа. Убри аус анхацәа акы ахыршәаауама? Изымшәо доуп, малоимущим ҳәа иоуп, араион ианашәо ҩ-миллионк араион аҿы. И ауаа ирыцхраауеит, ауаа ирыцхраауеит, ҳара ианаҳҵоит абус, ауаа ирымоу адгьыл, приусадебный аҿоума, адәны аҿоума, џьаџьароума, гектарк аанӡа ирцаҳҵақәоит ацаӷәра мацара, аԥжәара. Егьи, нас, дара Егьыс изшәу, иҳәап, гектарк азы уи шаҟа ишәар акәи? Иҟоума? Уажәы сынтәа таксоуп, 10 000, 10 000, управление сельского хозяйства ирыӡбеит, 10 000 мааҭоуп. Ну, архәы абыржәы аӡазын проблема ҳамоуп. Улицак асфальт ҟаҳҵеит, иаҳзыԥшӡомызт азыҳәан ҩ-ганкала атруба ҳашьҭыр акәхеит. Уа расход ӷәӷәахеит. Чачхалиаа рулица ҟаҳҵеит, Науача улица ҟаҳҵеит, Атурбаза улица ҟаҳҵеит. Уа почти 3 миллионк аԥара ҳаиҭеит апрезидент Аслан Џьаниа данаа. Уи зегьы аԥарақәа ҳашьҭит. Резо Зантариа почти жәба рҟынӡа инихеит, аха хԥа рениу, нас фба рҟынӡа инихеит, егьи иаанхаз зегьы ана Кәтол, Кәтол акәӡам, Тамшьоуп саанхахьоу, убра аскважина ҽакгьы ҳжит, иаҳзымхар ҳәа ҳшәан. Уажәы ҩ-скважинак ҳамоуп, ҩ-моторк ҳамоуп. Аӡы проблема шәымаӡам? Вообще ҳамаӡам, кнопка ҳнақәыӷәӷәом, ҳнақәыӷәӷәом, акгьы, иара ахала иаауртит, абак, шестой этаж акәзаат ихало. Афымца лашара аганахьала ашьаҟақәа ԥсахума? Афымца аганахьала зынӡа ҳабзиоуп, избанзар, Тәымшьтәиуп еиҳабыс иҳамоу асоюз, Бесик Шьынқәба ҳадоуп, акы ааҟалеит, иаразнак Бесик сизасуеит, иааишьҭуеит абригада зегьы, иҳамаӡам, иҳамаӡам, аиаша уҳәароуми, шьоукы-шьоукы ирҳәоит, свет ҳамам, аԥара ҳашәоит, аԥара шәаразынгьы ҳабзиоуп. Ҵыԥх ҳара ҳаԥылеит, 78% еизгара ҳаман. Ақыҭақәа уҩыза змаз, ма Кындыӷ, ма Шьашьылеҭаа ракәын, уаҳа зегьы исыздырам. Агьыс ҳара иҳаман, ҵыԥх сагьы ибзианы саан, 76 сыман, сынтәагьы убыс сгәы иаанагоит, убри процентла саԥылап ҳәа. Избанзар, асвет аԥара, аналог аԥара, Тамшьаа убри ара иашьцылахьеит, абри акоммунистцәа рхаан иааз аҩызоуп. Крырымфо зегьы иршәо, аналоги асвети. Убриак Тамшьаа бзиарас иҳалоу убриак бзиоуп. Ашәымҩақәа? Ҳамҩа Ӡынҭариа, Абжьаниа, Ҳаблада, егьырҭ амҩақәа зегьы ҽеиӡам. Апесчаникқәа ҳарҭ есеидру, Ануаа рхәы абри аҟара ажәлар ахьықәыԥсхьоу, аибашьра зегьы ахьцоз, убри Ануаа рхәы зегь раԥхьа апесчаник ҳарҭеит, аха макьана иалымҵит. Ну, ҳаԥхьа аплан иоуп, ҩба Турбаза улици убри иаҳзаартуеит ҳәа сгәы иаанагоит. 2016-тәи ашықәс ақыҭа иашықәсуп. Убри инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ақыҭацыԥхьаӡа миллион мааҭ рзишоит. Убри аԥара ахьшәырхо шәазхәыцхьоума шәара? Адепутатцәа зегьы еизызган, администрациаҿ ҳаизан, еибаҳҳәеит, нас абра апамятник аҿы ҳааин, иҳаӡбеит убыс, абри апамятник реставрациа ҟаҳҵарц. Ана ишыҟоу жәбоит, ана аанда ԥнаҽит акамбашьқәа. Хачароуп, ажәлар зегьы ара ауп иахьымҩахыҵуа. Асасцәа иаауа зегьы абра апамятник аҿы иааины имцакәа иҟамлаӡац. Убри азын иҳаӡбеит ҳара, убри амиллион зегьы абри апамятник ахь аремонт ахь иаҳшьҭыр. Уи азымхан Резагьы дҳахьӡеит, аизара ҳазшаҿыз, абра апамятник ҳазгылаз, Реза иҳәеит, шәымшәан иҳәеит, ишәзымхар иҳәеит, араион аҿы иҳарымҭар, са сшәыцхраауеит иҳәан, убыс ҳаицәажәан ҳауп, абри аремонт ҳалагарц ҳаҭахуп, абри амза иҭымгакәа. Хәышықәса рышьҭахь ақыҭа аԥсҭазаашьа шԥажәбо? Ишәҭахызар, еиӷьымхоз еицәахаӡом. Иахьатәи аамҭа унапы еилҳәаны, ус, любой ус узнеилакгьы, аԥарагьы амоуп, ашьарагьы амоуп, ухгьы ныҟәгартә иҟоуп, акы уацәшәартә иҟаӡам, аха ҳара хәыҷык ҳаашьацома, ишԥасҳәари, ус сҳәаргьы исҭахым, аха сыздырам. Зегь дроуп ҳхы ҳахәарҭоу. Ауаҩы даҳарҵәуартә ҳаҟаӡам, иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь аԥсҭазаара еиӷьымхозар еицәахаӡом.